السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. الحمد لله رب العالمين. فرض علينا صيام شهر رمضان ليكون ذلك سببا للتقوى، ورتب على ذلك ثوابا جزيلا، ووعد للصائمين بابا في الجنة يقال له الريان. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن شهر الله الكريم شهر رمضان قد أظلكم، ولم يكن بيننا وبينه إلا قاب قوسين أو أدنى، فقد فرض الله علينا صيامه، وسن رسول الله صلى الله عليه وسلم قيامه. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فإن لشهر رمضان مزايا، مزايا فاقت أن تعد أو تحصى. اللهم بلغنا شهر رمضان ويسر لنا الصيام والقيام وتقبله منا كما تقبلته من عبادك الصالحين. اللهم آمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En yettii mo e ɗii neemaaji makko e moƴƴereeji makko e yurmeende makko ko o yurmini en, o moƴƴi e meɗen. Hiɗen seedoo ko kanko woni Alla gooto reweteeɗo, alaa goɗɗo goo reweteeɗo e hoore goonga si wonaa kanko tun, kanko Alla. Hiɗen seedanoo Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Alla neliri mo goonga, neliri mo sabu giggol e yurmeende. Nelal makko ngal ko goongawal, ko peewal, ko yurmeende, ko daɗal wonande jaɓuɗo huutori. En tori Alla yo Alla juulu e makko, juula e sahaabaaɓe ɓen fow, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Alla taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen, Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyoo hoore am, mi wasiyoo on, yen hulu Alla toowuɗo oo. Ɗaɓɓiten ko welata Alla kon waɗen. Annden kadi ko Alla haɗi en kon rentoɗen. Annden wonde Alla farlii e meɗen hoorugol nduu lewru suumayee. Sabu honɗun? Sabu yo en hulu Alla. Sabu yo en eltu hoore men, ekkiten hoore meɗen woɗagol, haa wowtinen hoore men woɗagol ko Alla harmini kon, etagol waɗa kadi ko Alla yamiri yo en waɗu kon. Lewru suumayee ndun ko tugalal, maanaa hoorugol lewru suumayee ndun ko tugalal nayaɓal e tugaale Lislaamu ɗen. No ardi non e hadiis selluɗo, ka Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا." Tugalal nayaɓal e tugaale Lislaam. "من أنكر وجوبه كفر." Mo yeddii wonde hoorugol suumayee no waɗɗii wonande mo shartiiji ɗin timmi e hoore mun, haray o yaltii ka diina few. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki ka ɓanginangol en ɓural nduu lewru ɗoo, o maaki mo hoorii lewru suumayee ndun, tawa himo gomɗini, himo hoolii, himo tanƴinii njoddi ka Alla, Alla yaafoto mo bakkaatuuji feƴƴunooɗi ɗin. Mo darike naafii e nder jemmaaji suumayee ɗin, tawa himo gomɗini, himo hoolii wonde ko Alla yamiri ɗun, Nelaaɗo on, Nelaaɗo yottini e meɗen. Himo hoolii kadi wonde Alla o yangataa goɗɗo nii nala nii tun. So o yamiri goɗɗo yo waɗu goɗɗun, on tigi waɗiri no o yaminiri non, ko pellet o yoɓay on tigi. Hara on tigi no jortii, no tanƴini njoddi Alla ndin, Alla yaafoto bakkaatuuji makko feƴƴunooɗi ɗin. Nduu lewru ɗoo, ɓurel mayru on no ɗuuɗi, lintataako e jonnde wootere. Yonii ɓural ngal wonugol nduu lewru ɗoo. Diina neɗɗo kan timmataa so hooraali ndu. O wonataa julɗo so jaɓaali ndu. Ɗun ɗon yonii ɓural. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɲande goo, ɓay suumayee darike, o maakani sahaabaaɓe ɓen, "جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك. تفتح فيه أبواب الجنان، وتغلق فيه أبواب النيران، وتصفد فيه الشياطين." Nelaaɗo maaki, awa lewru suumayee ndun ari, lewru barkinaandu. Si Nelaaɗo maaki huunde no barkinaa, no mari barki, haray ko goonga hinde mari barki. O maaki e nduu lewru ɗoo, o wi'i, "افترض عليكم صيامه", ngol konngol no nder ton, Alla farlii e mooɗon hoorugol ndu. Dambuɗe aljanna ɗen udditete e mayru. Maanaa muuɗum, sabuuji waɗooji haa neɗɗo naata aljanna ɗin, haray hiɗi weeɓitii, hiɗi newii. O wi'i, dambuɗe yiite ɗen sokee e mayru. Maanaa muuɗum, ko watta haa neɗɗo naata yiite kon, Alla ɗuyta fiira e muuɗum. O maaki, seytaaneeji ɗin ɗi kolmbee, ɗi callee, ɗi humee, tawa ɗi waawataa waɗde ko ɗi waawno waɗde kon e bonnugol ɓiɓɓe Aadama ɓen, majjina ɓe. Nokku goo, hadiisi goo wi'i, wa maradatul jinni, e jinnaaji kadi murtuɗi ɗin, bandiiji moolanaaɗi jinnaaji ɗin, Alla e ɓural mun e yurmeende mun nden, o ittay doole majji on e pehe majji on e kattanɗe majji on, ko ɗi wawnoo kon wawde, ko ɗi wawnoo kon majjinde ɓiɗɗo Aadama, tampina mo, lorra mo, itta mo e diina, fitina mo, tawa ɗi waawataa waɗde wa ɗun hande kadi. E hadiis goɗɗo goo, Laaɗo maaki, si tawii suumayee darike, naadaa munaadin, yaa baaghiyal khayri aqbil, wa yaa baaghiyassh sharri aqsir. Laaɗo maaki, si tawii suumayee darike, Alla yamiray ewnotooɗo yo ewno, yo noddu. O nodda ɓe Alla muuyi yo nan ɓen nana. Honɗun o wi'ata? O ewnoo, o inna, hey, an ɗaɓɓoowo moƴƴere, immo non fewndo ɗoo ɲoroɗaa ko fewndo mun on nii. Ko dabbunde mun nden nii, maa ko setto mun ngon nii, ko traite mun on nii, immo fewndo ɗoo. Ko woni arsikaaɗo, ko ɗaɓɓuɗo fewndo ka welinde ɗon. Ko woni kataaɗo, ko accuɗo haa metti heɓude, haɓɓitoo non heɓay buy. Wi'i, an faalaaɗo moƴƴere, immo ko fewndo mun nii. Sabu ko Alla sowata baraaji kon wonande golle jiyaaɓe ɓen e nder suumayee, o sowataa ɗun e lebbi luttuɗi ɗin. Ɓay e nder suumayee jemma gooto no woodi, e nder suumayee on, pellet ko e suumayee o woni. Nden ɲande kala moƴƴere nde waɗɗaa nden ɲande, haray ɗun ɗon no ɓuri wa si a waɗii nden moƴƴere ɗon e jemmaaji wonɗi e nder lebbi wuluure. Ko ɗoo sowugol, ko ɗoo hatti, tono ko ɗoo hatti, bonii si alaa hewtoowo oo ɗoo, tawata si a waɗii 100 000 francs nden ɲande, ɗun no ɓuri jemma bee jemma waɗaa 100 000 francs haa timma lebbi wuluure. Ɗun ko duuɓi 82 e lebbi, e duuɓi 82 e lebbi seeɗa. No ɗuuɗi. Idan noddoowo on inna, an ɗaɓɓoowo moƴƴere, immo non fewndo ɗoo. Hey, ko an yo ɗaɓɓoowo bone, ko an yo waɗoowo ko boni, raɓɓinɗin fewndo ɗoo. Waalo ɗaanoɗaa. Jokku goɗɗun. Ko kataa moolanaaɗo neɗɗo wakkilagol waɗugol bone fewndo ka yimɓe ɓen fow fayda woni e waɗde moƴƴereeji. Fow no foolondirde fii waɗugol ko moƴƴi. Mo bee no faalaa hollude Alla wonde ko kañun ɓuri wakkilaade waɗugol ko moƴƴi kon. Tawa ko ɗon goɗɗo profitata kañun waɗugol ko boni. Nelaaɗo maaki, oo ɗoo ewnotooɗo o wi'a, an waɗoowo ko boni, ɗaɓɓoowo ko boni, jooɗo fewndo ɗoo. No anndaa boneeji ɗin fewndo woo fewndo ɗi haanaaka waɗeede. Kono Alla no ɓurdini zamanuuji ɗin, no ɓurdini nokkuuli ɗin. Wano woniri moƴƴereeji ɗin ko e zamanuuji goo ɓuretee soweede, ko non kadi boneeji goo ko e zamanuuji goo ɓuri bonde. Wano woniri moƴƴereeji goo ko e nokkeeli goo ɓuretee soweede, ko non kadi ɗin nokkeeli haray waɗugol ko boni ɗon, ko ɗun ɓuri bonde. E ɗi si waɗii wano on bone e nokku goo. Nduu lewru suumayee ɗoo, ɓure mayru on no ɗuuɗi. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki nokku goo, "Kullu amali ibni Aadama lahu, alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700 di'fin illa siyam. Qala Allahu, innahu li wa ana ajzi bihi." Nelaaɗo maaki, golle ko ɓiɗɗo Aadama watta kon fow, moƴƴereeji ɗin, Alla soway. A wattaa moƴƴere hun gootun, tawa ko fii Alla waɗirɗaa kun, Alla yoɓe beru kun ɗon pet. Alla, dokkal makko ngal, ɓural makko ngal, yurmeende makko nden ɓurii ɗun. O soway moƴƴun haa o waɗa njoddi makkun wano makkun laabi 10. O maaki himo ɓeyda ɗon kadi haa wonde mo hewtina 700 moƴƴun gootun. Njoddi makkun fota e wano kun si waɗaama laabi 700 njoddi muuɗun. Moodi, Alla no moƴƴi. Mo faɗi njoddi Alla ndin e yurmeende makko nden e moƴƴere makko nden, haray ko kanko woni wakkilaaki. Haray ko e makko woni. Kanko woni foofuɗo, kanko woni taafu. Si naa ɗun Alla ko o mari kon fow, ko fii meɗen, wonaa fii makko. Alla waɗiraali huunde fii mun kañun tun. Ko fii meɗen o waɗani. Mo faɗi, o ɗaɓɓaali. Nelaaɗo maaki, ɗun ɗoo, ɗee cowalle ɗoo fow tawa gootun yoɓete, sowete haa njoddi muɗun hewtoya 700, o wi'i si naa korka kan. Alla wi'i korka kan non kan ɗon spécialement ko fii an min. Ko min jeyi ɗun. Ko min kadi yoɓata. Tawa ko lutti kon kadi kanko jeyi, ko kanko yoɓata. Kono ɗoo o hertini, at-takhsis ba'da at-ta'mim yadullu ala al-ihtimam. Si tawi huunde hertinaama ɓaawo nde naati e ko hunni kon, haray holli nden no hitti. Si innaama awa julɓe ko teddungal mooɗon on fow, awa almaami, wattaama e sookeeje mooɗon. Holli almaami on no hitti ɓuri ɓee luttuɓe ɗaa. Fii kala almaami no naati e nder ka wi'aa julɓe ɗon. Woɓɓe inay ko ella ɗun, kono naa ella few. Ɗun ko usluubu non fii hertinangol on tigi teddungal, hara o yondinoraaka fii ko fii wi'aa fow kon. Awa, ɗee ɗoo golle kadi ɗe ɓiɗɗo Aadama watta e dewal, pellet ko Alla jeyi, pellet alaa yoɓoowo si wonaa Alla. Kono korka mo hertini, o wi'i ɗun ko min yoɓata. O wi'i, "Yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli." Oo ɗoo hooruɗo, himo terti, acciti ɲaametee makko on e njaram makko fow, e dakumitagol makko ngol, o wi'i, o acciti non fow sabu an min, ɓay pellet, si wonaa sabu Alla. On tigi no waawi yaade o suuɗoyoo ka goɗɗo reena, o ɲaama haa o haara. O ara o inna, "Ee, moodi, e o suumayee no metti fii." Mo waawi yaade weddoo ɗon, o ƴetta Coca-Cola on, o honka kon haa kun lanna few. O ara haray mo tutta mo, inna, "Embe daande an no yoori." No waawi. Ko kulol Alla tun on tigi heddodata e ko ɲaametee e ko yaretee, ka weddii, ka niɓɓiti, gooto reenaa on tigi, kon tawa o ɲaamataa, o yarataa. Kanko tun e sonnaajo makko on ka nder suudu, gooto alaa ɗon, ɓe fermi suudu ndun, tawa o yiidataa e makko ka ɲalla suumayee ɗoo, alaa ko haɗi mo ɗun si wonaa Alla. Alla yejjitanaali on tigi ɗun goy. Ko ɗun waɗi si o wi'i, "Korka kan ko min jeyi, ko min kadi yoɓata." Ɗun o wi'i e riwaaya goo, "La khalufu fami saa'imi atyabu inda Allahi min rihil miski." Ko hunduko hooruɗo luuɓata kon, ɗun no wela Alla, ɓuri ko angiri tiiri miski ko uurata en kon. Ɗun waɗi o maaki e hadis goɗɗo goo, kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonde, "Lissaa'imi farhataani yafrahuhuma idha aftara fariha bi fitrihi wa idha laqiya Allaha fariha bi sawmihi aw bi siyamihi." Nelaaɗo maaki, hooruɗo no mari weltaareeji ɗiɗi, sikke alaa ɗin ɗon o weltoyto, o weltorto ɗin ɗon laawi ɗiɗi. Ɗin weltaareeji ɗiɗi, sikke alaa o heɓay ɗi. Aranun ɗun, tuma o huntii, o weltoray ko o huntii kon. Ko goonga? Na'am. O wi'i ɗimmun ɗun, saanga o hawroyi e Alla yawmal qiyaama, Alla yoɓi mo ko o hoori kon, o yi'i o tawi ɗun ɗoo, ee, ndin njoddi ɗoo ko aljannatul firdawsil a'la. Fiha ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Wallahi innahu sayafrah, li anna qad zuhziha anin nari wa udkhila aljanna wa qad faza. Say o yahoyi, o tawi njoddi ko o yangino o hoori kon, o ɗonɗaa, o weelaa, o terti faaleeji makko dakmitagol ɗin fow, o tawi hino njoddi ndin ko o aljanna ɗoo. Aljanna udditee, innee bismillah, naatee. Udkhuluha bi salamin aminin. Naatee ga, kisiyee woni e mon, ɓuttu e teddungal e hoolaare. On nanataa ɗoo lowannde no fetti, on nanataa ɗoo goɗɗun no yani, on hulaa nawnaare, on hulaa nayewu, on hulaa Ebola, on hulaa kolera, on hulaa nawyugol, on hulaa ɲiiƴe mun no muusi, maa goɗɗun no ɓuutani on, maa hiɗon yuwi, maa hiɗon hay huunde. Aminiina. Salaam, ko ɓuttu, ko jam, hay huunde alaa ko woni ton ko tawata yunaghisu min alladhati. Hay huunde alaa ko ɗuyta ton.